Ngon-ngon geutanyoe sama-sama anggota lokal, ureuëng glah geutanyoe juga beugét. Nyoe mulai malam singoh, celeng ka aktif lagée biasa. Celeng, nyang celeng amal aktif lagée biasa. Pakon lôn keuneuk ci kalon kali nyoe, ék lheueh bilék nyoe BO ngon péng celeng awak droe keuh peue han lheueh. Meunyoe neutem meuceleng-celeng simalam siribée, lagée sebagaimana biasa. Sebagaimana pat bangunan nyang ka lheueh tangieng, nyan pat di ateueh MCK na bangunan, na bangunan beton, ha, bak MCK di samping taman. Nyan bilék nyan na bilék péng celeng nyang geuceleng lé ureuëng watée nyan, barô na ureuëng inoe dayah nyoe daerah 300 droe. 300 droe bandum nyang na ureuëng dayah, simalam siribée, simalam siribée, simalam siribée, watée geupok celeng, geubloe bata, geubloe seumén, geubloe bacut-bacut, alhamdulillah, ngon gotong royong lheueh bilék beton nyan. Coba, kita pasti bisa kalau mau bekerja. Ureuëng droen mampu dan ureuëng droen bisa kalau seandainya bekerja. Neumeuceleng-celeng péng, biarlah nyoe bilék lam lungkiek nyoe menjadi sejarah terindah bagi generasi santri dan santriwati, santriwan dan santriwati yang mondok di Rohul Mudi tahun ajaran 2023-2024, kita pernah meninggalkan satu kenangan, menciptakan satu kenangan terindah bagi geutanyoe sendiri dan bagi adik-adik tanyoe bak masa yang akan datang. Sebagaimana uroe nyoe menjadi sejarah terindah, teunang até na ngon nyang memang hana geujak lé. Watée geujak bunoe geuwoe keunoe bak Maulid, nyang ka trok geuwoe nyang toe deungon dayah nyang na ngon geujak, geukalon di ateueh bilék nyan, bilék di ateueh MCK nyan. Mereka melihat, tersenyum, bercerita, banyak cerita yang terjadi, yang dibicarakan mengenang sejarah dalam perjalanan selama di lembaga. Hai aneuk meutuwah, bék ye keu ka duek lam dayah. Neupeugah lé Imam Syafi'i, bék ye duek lam dayah, bék ye meununtut jak mita iéleumé. Gadôh ma, gadôh yah, geugantoe laén lé Allah Taala seulama teungoh tabeuet. Awak droe keuh ka kajak beuet keunoe u Jeunieb u Rohul Mudi. Mak tinggai gampông, ayah tinggai gampông nyang na ma nyang na ayah. Trok keunoe u Jeunieb, Allah geugantoe ayah laén, geugantoe mak laén siat. Lôn, bunda, droe keuh hana adék nyang ka rayeuk, na Abang Muzani. Droe keuh nyang manyét, Abang Muzani jeuet keu abang. Meunyoe droe ka rayeuk trok keunoe daripada Abang Muzani, na adoe ninoe. Dan na adoe-adoe tanyoe nyang laén nyang usia gobnyan leubeh banyak, leubeh manyét bak geutanyoe, leubeh cut bak geutanyoe. Peue neupeugah lé Imam Syafi'i, "Jangan pernah kalian takut bermusafir mencari ilmu Allah, ilmu agama. Jangan takut kehilangan, jangan takut kejauhan, karena Allah akan menggantikan orang tuamu yang lain selama engkau merantau menuntut ilmu, dan Allah akan menggantikan siapa pun yang kehilangan dalam hidupmu, dan Allah akan membantumu dengan segenap bantuan, kesempurnaan, dan juga Allah akan menyediakan, yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ini sudah pasti, karena Imam Syafi'i sendiri yang merasakan dengan kehidupan yang luar biasa. Maka, seumangat. Ha, seumangat bak beuet. Ha, seumangat bak meurunoe, seumangat bak mulang. Nyoe bék treb-treb that lagée meunoe, ha. Nyoe meusipreuk-sipreuk lagée meunoe bék treb-treb that. Nyoe tabeudôh inoe siat treuk, watée ka seuleusai acara nyoe, cok kursi, atô lé beugét, suson beugét, karena ngat leubeh mudah bak tapinah. Paleng kureueng tabeudôh inoe treuk, kursi nyan beukamususon. Meunan lah kira-kira. Dan untuk blah deh kepada santriwati, nyan beumeuhi bilék rot deh, gang rot deh, gang inong, bék kuboh nan gang bencong. Ha, bék kuboh nan komplek bencong. Komplek siteungoh agam. Ha, meunyoe inoe meuteue kuto-kuto alang, hom lah nyoe modern ureueng. Meunyoe droe keu yai inong meuklieb, meutiek-tiek boh blah deh, nyan sampai ngon putéh ôk, meuninggai keuh. Ho bulée-bulée geutiek ka hana lakoe keu teungoh. Jadi beugleh komplek blah deh. Ha, nyan komplek blah deh beugleh. Nyan bak kayèe nyang ka tapula tabloe, tasiram. Meunyoe teukeudi na bungong-bungong nyang jeuet kapula, ngat hi nyan komplek ureueng inong, kapula beugöt, bèk kapula galak-galak kah. Na kungieng inan bungong ikeue bilék nyan, hana kuduek soe poi. Teubayang ku na hi poi. Ai gleueng jeuet meunan lagèe puréh ngon culék igoe. Meunan lah. Ha? Beuglé, beugèt, nyoe, meunyoe ka lheueh meusimpan-simpan nyoe, nyoe ka normal. Beuet ureueng droen hana lé blah noe. Nyan beuet ka blah deh teumpat. Wirid lagèe geuyue, patéh beugèt, bèk batat-batat, blah noe lagèe biasa, blah deh jaga tugaih droe, kiban aturan, kiban nyang ka geupeugöt, bèk cuba-cuba langgar. Meunyoe biet neulanggar, biet-biet lôn, lôn peuteubiet. Saya tidak ingin lebih susah daripada masalah yang sudah saya hadapi sekarang. Bèk lé, kafir. Nyoe meudoa tabi-tabi, lôn peugah. Meudoa putra nyang teungoh lôn peubuet uroe nyoe, nyang kamoe peubuet uroe nyoe, nyang ka geupeubuet lé gurèe, nyang ka geubantu lé ureueng-ureueng laén dum. Nyan segala sesuatu nyang teungoh tausaha nyoe, beujeuet keu buet nyang ka lheueh tausaha nyoe, beugeubri raseuki lé Allah, kon keu lôn, keu ureueng droen. Kon keu lôn, nyan keu ureueng droen sebagai persiapan nyang gèt. Nyan putra nyang ka na i dayah, nyang pat, i ateueh nyan, nyang bangunan nyan, nyang numpung di gym nyan. Ilôn lôn peugah ka lheueh. Peugah keudroe bak Allah, meudoa bak Allah, peugah bak Rasulullah. Beubagaih geubri raseuki lé Allah. Ngat phui teubeujeuet. Nyan meunyoe teukeudi meunyoe ka tanyong lé awak droe kah, lôn teupeue lôn. Ureueng droe nyan tanyong, sabe keudroe-droe, "Nabiah pajan lé geubiôh? Bèk lé geujak lé, Abiah kiban cara lé. Bèk geujak lé di malam jeuet, bèk geuteubiet lé jeuet. Bèk geujak keunoe geujak keudeh lé jeuet, geuseumeubeuet nyan." Hai, nyan hana payah kah jak peugah. Hana payah droe kah jak peugah tanyong. Lôn kupeugöt nyoe reuncana keuneuk duek, keuneuk baca ubé jeuet ku, keuneuk bi ubé mampu keu awak droe keuh. Kon droe keuh mantong tanyong lagèe meunan, lôn ka jameun ka kupeugah that-that. Pajan kurumpok duek, hai lé lôn jak, ka hék. Jra that-that, badan jra that-that. Reuncana ti lôn neuk duek. Lôn neuk cok ka padum-padum goe, lôn neuk cok glah meusaboh. Lôn keuneuk peucok glah dari glah sa sampai glah habéh umu ku. Sampai habéh umu. Lôn neuk cok saboh lokal, lôn keuneuk duek, lôn keuneuk baca, beurangkapeue lôn keuneuk peugah, peue teuma nyang peureulèe lôn peugah, bak glah nyan khusus, dari glah sa sampai habéh umu ku. Nyan reuncana nyan ka jameun. Tapi nyoe tang inoe hat gohlom na pat duek. Peue sabab? Karena kalian. Pakon lôn kujak-jak? Karena ureueng droen. Meuhana ureueng droen peubuet kujak. Kujak kupoh-poh droe kuram ninggai ku. Nyang uroe malam lôn kuplueng-plueng bak jalan, kuplueng moto di siribèe. Meunyoe na ituléh 2.000, 3.000 kuplueng. Nyang peunteng ubagah trok. Ha, trok bak tekongan, na nyang payah dong, habéh mét. Nyang minta-minta meuninggai kah? Ho kujak, putra kulét, kon keudroe. Awak droe keuh nyang rasa inoe. Lôn jak mita ngon, untuk lôn puwoe keunoe. Lôn jak mita putra nyang jeuet lôn mita. Lôn jok keu awak droe keuh. Nyoe hana treb lé dong ka puasa lom. Sama dengan terus-menerus beban nyoe ada dalam dunia. Tapi bersabarlah, karena kesabaran nyan juga hal yang diperintahkan oleh Allah dan balasannya juga luar biasa. Ha, beugöt akai. Ha, beujroh, beugét. Lôn ka jameun ka neudot-dot lé Abu. Neudot bu neudot, neutegur. Neukirém gurèe lé keunoe. Neukirém gurèe-gurèe lôn keunoe nak tanyong. Hai, peugah na seumeubeuet-seumeubeuet lé jih. Nyan dayah ka ipeugöt laju-laju, nyan balèe ka itamah laju-laju. Karena neuteupeue lé Abu. Nyan seumeubeuet dah. Kiban cara, kiban pulan, kiban puléh. Alhamdulillah, dudoe geumé gurèe dari Mudi. Terima kasih kepada gurèe-gurèe nyang droeneuh sudah berhijrah berulang kali. Neuteubiet di rumoh, neujak beuet keudéh u Mudi. Dari Mudi, droeneuh geupinah keu Layi keunoe. Maka ini bukan kepilihan kita, tapi pilihan yang pertama takdir Allah dan gurèe geutanyoe ka geupiléh tanyoe untuk jak. Nyang bèk tapeukeucewa gurèe. Dan lôn sendiri berusaha ubé mampu memberikan kenyamanan yang bisa lôn berikan sesuai dengan keadaan lôn, sesuai dengan kemampuan lôn, sesuai dengan tempat nyang na di sinoe. Hai neuk meudoa, hai adoe meudoa. Lôn jameun-jameun nyang geuhôi lé Abu padum-padum thôn nyang ka u likôt. Bahkan sabe na tanyong trok lé ngon-ngon lôn keunoe neupeugah. Kadang-kadang Abu neutegur kana sayang neuh. Pakon hana lôn seumeubeuet, pakon pulan, pakon puléh. Hana lôn jaweueb-jaweueb. Oh, wat